Äten moaken, ooda backen, ooda something. Jlikj daut wan daut Rezept doa es un dan deed daut nogonen, jieda Staup un dan aules krakjt nogonen. Wäa deit? Daut sent een poa Stekj. Wäa deit bloos von onjefäa met nenschedden? Sitt bie rajcht, nich? Oh, daut es quite a few. Jo, daut biem Backen schauft daut beid Wäaj. Un wie kjennen eensjemol sea scheenet Äten äten, waut du bloos met je von onjefäa toop je. Un soone Menschen sent sea goot met daut, dee vestonen daut sea fein. Oba mien Argument met daut, wan daut, saj mau, daut sea fein utfaulen deit un wan daut wada un wada passieren deit, dan jlikj fangt daut aun een Recipe to woaren. Un es daut bloos something waut wie ons jelieet haben, wie weeten aul noch fein waut toop to stalen. Soo, waut haft dit to doonen met onse Bootschoft vondoag? Wie woaren een kjlien bät wieda nengonen. Oba ekj sie nich een Baker, ekj doo nich soo backen. Ekj lot daut to miene Fru. See deit een sea feinen Job met daut. Oba Pizza backen, daut haft mie noch aul fa Joaren interessieet. Väle Joaren trigj fua wie mol aun een Snowboard Trip un dan fua wie no een Pizzastäd, wua dee dan de Pizza moaken met soon grooten Brick Oven. Soo Pizza moaken, daut es ieescht emol jemoakt worden met Fia, met Holtfia, un dee wort jebackt. Un daut wia de baste Pizza waut ekj ever jeschmakjt haud. Un since then well ekj noch emma soone Pizza's daut selfst moaken. Un ekj hab foaken jeprooft. Un doaderch daut ekj daut jeprooft hab, haft miene Famielje derch eene schwoare Tiet derchjegonen. Jo. Ieescht mol, aus ekj daut proowen deed, dan fua ekj, haud ekj mien Barbecue Grill buten fa Charcoal. Dan proow ekj dän toom Pizza Owen moaken, dan haud ekj dan soo something toop jedeschat un muak ekj dan heetet Fia un dan deed ekj dan Pizza nenn un daut wort aul lot un de Kjinja hungad, dee sent jewant daut wan Mama daut Äten moaken deit, daut es reed, krakjt, daut sass. Un soo, de Kjinja wieren tus bie, dee luaden, wie luaden aula no Unkas un ekj kjeem met een gaunz schwoatet Pie nenn jegonen. Kjinja wieren meed, ekj wia vedrisslich. Un ekj haud jeprooft Pizza to moaken. Okay, dan weet ekj nich mea. Ekj kunn bloos nich tackeln, boolt proow ekj wada. Un wada. Un jiedet Mol, daut es nich bloos aules en kort, äwa some Joaren, kjeem wie noch hia dan. Un ekj proowd. Ekj koft veschiedne Dinja. Ekj koft Pizza Stones toom en ons Owen bennen, bennen. Docht ekj, daut tus bennen proowen met dän Owen. Muak ekj dän soo heet aus ekj dän kunn moaken, un dan Pizza, dan koft ekj eene Pizza, dan proow ekj daut wada. Un daut schauft wada nich. Un wada wia de Famielje hungrich jebläwen. Daut wia trubblich, nich? Wan de Dad prooft Äten to moaken. Oba, lange Jeschicht kort moaken, ekj kaun nu eene decent Pizza moaken, ekj kaun de Famielje feeden. Un wie haben sea scheene Pizzas tus. Schmakjt väl bäta aus waut wie veleicht biem Stua kjeepen. Oba de Unjascheet es, daut et nu vondoag schaufen deit un dan nich schaufen deit, sent een poa veschiedne Dinja. Numma eent, ekj haud daut rajchte Equipment. Ekj koft mie een Pizza Oven. Ekj koft mie de Tools, waut ekj brucken deed, om daut to doonen. Tweedens, ekj sie enjeworden, daut wan du west eene Pizza moaken met sea heetet Fia, dan kaust du nich bloos eene Pizza kjeepen, waut daut es enjefroaren, dee dan nenkjliet un daut rajcht backen. De Dough mott rajcht jemoakt, mott de rajchte Mot Wota bennen haben, un Mäl, un Yeast, Häw, waut emma, daut mott aules met de rajchte Mot doa bennen sennen. Un dan mott daut noch eene lange Tiet loten gonen, daut mott uk aula krakjt rajcht sennen. Daut sent väle Dinja, waut doa aungonen dan. Soo, nu, zemorjes fang wie aun Deajch moaken. Eene Recipe nogonen, krakjt nogonen, jieda Staup. Miene Fru lacht äwa dit, oba ekj well mie noch een Wichschool rutholen. Ekj woa daut wäajen, aules. Wan ekj daut aula nogonen doo, rajchte Tiet derchloten gonen un dän Deajch kjnäden un dan opp de rajchte Tiet toom Ball moaken un lota noch wada toom Pizza, dän utrakjen toom Pizza. Wie haben eene sea scheene Tiet met de Famielje toop. Aum Sindachsowes es Pizza Night bie ons tus. Daut jeit scheen, daut schmakjt scheen, wan wie daut Rezept nogonen doonen. Jistren zemorjes wia ekj bosich, muak ekj daut schwind. Ekj kjeem een kjlien Enjstje wieda, wia toom de näakjste Staup gonen. Daut feeld sikj bloos nich rajcht. Daut schauft bloos nich. Ekj wist daut, wan ekj dit wia, es dit doch loten, soo owes woat et veleicht nich soo scheen gonen. Daut woat nich fein schaufen. Daut hab ekj nu aul jelieet. Okay? Daut hab ekj nu jelieet, wiels ekj hab daut nu aul ea mol jedonen. Soo, ekj jinkj trigj un ekj sad dän to Sied, ekj säd, woa dän doa loten, dän Deajch loten gonen. Ekj woa nieen moaken. Gaunz von Aunfank aunfangen. Step by step. Ekj wist nich, waut doa wia oajch jegonen bie dän aundren. Aules waut ekj weet es, ekj wull doa wia too väl Wota bennen, oba ekj brukt miene Scale un aules, but something jinkj oajch. Oba, soo waut ekj jelieet hab met aul dit, met dise Peaches proowen to moaken, es wan wie een Rezept nogonen, somebody haft een Rezept jemoakt. Een Rezept, waut ekj nogonen doo, daut es dee, waut dän Pizza-Owen jemoakt haft. Dee deit een Rezept jäwen, waut du saust moaken, toom en disen Owen bennen backen. Nu, wan ekj dit, mien Rezept nu wudd wellen proowen en onse Bak bennen backen, daut wudd nich stemmen. Doa wudd nich jenuach Hett sennen. Dan wudd nich derchbacken. Un kjeena well eene Pizza, waut nich es gaunz derchjebackt, nich? Soo, de Pizza-Rezept es jemoakt fa disen Owen. Un wan daut beides toop schauft, de rajchte Equipment, un de rajchte Tools, de rajchte Recipe, wie dan daut nogonen, dan schauft Dinja fein un gonen Dinja scheen. What about en ons Läwen? Gott haft ons een Rezept jejäft. Gott haft ons een Rezept jejäft, woo wie aus Christen, aus Kjinja Gottes sellen läwen hia en dise Welt, mank de Weltmenschen, mank de Sind, un even daut de Sind prooft onse Läwes noch Haunt to nämen, mank aul dit, Gott haft ons jesajcht, woo wie sellen läwen. Wan wie daut nu doonen, daut Gott sajcht daut, dän Wajch läwen, Dinja gonen bäta. Daut meent nich, daut wie woaren nie nich Trubbels haben, daut meent nich, daut never waut schlajcht gonen, daut wie nich woaren schwoare Dinja em Läwen derchgonen. Oba daut Läwen em Gaunzen woat bäta schaufen. Daut woat rajcht schaufen. Daut woat schaufen, soo aus Gott daut well haben, daut saul schaufen. Dan kjenn wie met am toop läwen hia opp dise Welt. Un daut tweede Poat von daut es, ekj well sajen, daut dän rajchten Equipment, de rajchte Tools haben em Owen. Un weetst du waut? Gott haft junt daut uk jejäft. Mie un die un aule von ons. Gott frajcht ons nich something to doonen, waut wie nich kjennen doonen un waut wie nich de rajchte Tools doafäa haben, om daut to doonen. Un daut es Jnod. Wie sent bie Jnod jerat, oba Jnod es uk daut Poat, daut Gott deit ons daut jäwen, hee jeft ons de Krauft derch dän Heiljen Jeist. Un hee haft hia opp de Ieed jekomen, haft daut Läwen derchjegonen. Un hee jeft ons nu aules, daut wan hee ons froagen deit, om dit Rezept nogonen, wie haben waut ons fälen deit. Wie motten beides haben. Wie motten daut haben, waut Gott ons jäwen deit, de Jnod von Gott, de Krauft von Gott. Un dan daut Rezept nogonen. Un dan daut Rezept fa daut christelje Läwen, wie kjennen veleicht veschiedne Wäaj aunkomen, de Bibel rät von väle veschiedne Dinja, oba Jesus selfst un de Apostel Paul, dee daut doabrinjt to twee Dinja. Wie aus Menschen, wie kjennen veleicht aules em Denkj hoolen, nich? Veleicht sent daut 20 Staupen, ooda 100 Staupen, ooda veleicht sent daut 1000 Dinja doonen, ooda jan Mensch sajcht, wie sellen dit doonen, dee Mensch sajcht, wie sellen dit doonen. Woo weet wie, daut wie daut Rezept nogonen? Jesus un Paul, dee beid daut doabrinjen, dee brochten to twee Dinja, daut wie onsen Näakjsten leewen, soo aus wie ons selfst, soo aus wie Gott leewen doonen, ieeschtens. Un vejäwen, eena dän aundren. Aundre vejäwen un aundre leef haben. Dee twee Dinja, daut es daut Rezept. Wan wie dee twee Dinja nogonen doonen, soo aus Jesus ons lieren deed, dan woa wie een väl leichtret Läwen läwen. Even mank de schwoare Tieden un de Dinja, waut nich en onse Kontroll sent, oba de Dinja, waut en onse Henj sent, woaren soo väl leichta gonen, wan wie kjennen leef haben fa dän Näakjsten un uk aundre vejäwen. Un ekj well vondoag veschiedne Bibelvarschen, wua wie äwakjikjen, wua Jesus ons daut lieren deed un wua hee ons daut wada un wada sajcht, daut dit es, woo wie sellen läwen aus siene Kjinja. Un dit es nich een Option, dit es nich something, wua wie kjennen aus Christen sajen, na, ekj woa uk nich nofoljen, ekj well nich. Dit es Jesus, this is a command, dit es Jesus sajen, dit es, woo du saust läwen. Un ieeschtens, wie haben daut, woo Jesus säd daut en Johanes Kapitel 13, Varsch 34, sajcht Jesus dit: "I give you a new command." Ekj jäw junt een nieet commandment, nieet Jeboot. Un daut es to love one another just as I have loved you, you must also love one another. Kjenn jie seenen, waut Jesus hia fuaz deit? Hee sajcht, jie sellen een aundren Mensch leewen. Leew haben fa dän Näakjsten. En de Bibel jeit noch soo wiet wieda sajen, wie sellen Leew haben fa onse enemies, fa dee, waut jäajen ons sent. Oba hia woa wie mol kjikjen, hee sajcht, woo sell wie Leew haben? Woo saust du Leew haben to dän Näakjsten, de Näakjsta to die un ekj to dän aundren? Woo sell wie Leew haben? Daut es krakjt soo aus Jesus haft to ons Leew jehaut. Soo, wan jie wellen weeten, woo daut luden deit un woo daut saul luden, dan bruck wie bloos no Jesus kjikjen. No siene Jeschicht no gonen. Woo deed Jesus omgonen met Menschen? Woo deed Jesus vejäwen? Kjikj no die selfst. Woo haft Jesus Leew jewäsen to die? Un woo deed hee Leew wäsen to die? En onse Sind, waut wie läwen deeden, hee jeef dan noch sien Läwen, soo daut wie kunnen nieet Läwen haben. Hee jeef sien Läwen, hee storf aun een Kjriez, soo daut onse Sind kunnen vejäwen, daut wie kunnen Vejäfnis haben. Hee jeef aules fa ons. Un daut es, waut hee well haben, wie sellen aundre uk leewen. Wie sellen soone Leew haben, aus hee fa ons jehaut haft. Un dan woa ekj daut sajen, hia, daut es een nieet Jeboot, oba daut es nich really nie, because de Bibel haft dan uk Tiet äwa kind of jelieet dän Wajch, daut wie sellen Leew haben, eena fa dän aundren, oba waut wie seenen hia es, es waut veleicht waut daut nieet Poat es, es daut Jesus säd, daut soo aus ekj hab junt Leew bewäsen. Hee haft ons nu een Biespel jejäft, woo wie daut kjennen doonen. Un wada, kjikj mol no dit. Hee frajcht ons nich no something doonen, waut wie nich kjennen doonen. Ooda waut hee aul nich haft jedonen. Foaken eemol veleicht een bät Oabeitsstäden, aulsoo staut von noch mol Wieet sennen ooda soo, dan sajen see de Menschen, waut see sellen doonen, nich? Oba foaken sajen see, wan een gooda Wieet es, een gooda Wieet, woat een Mensch nich froagen, waut to doonen, waut hee selfst nich wudd wellich sennen to doonen. Un daut es krakjt, waut Jesus hia deit. Jesus frajcht ons nich om something doonen, waut hee nich aul jedonen haft. Hee frajcht ons bloos, sajcht ons, wie sellen soo dit doonen, soo aus hee aul jedonen haft. Un hee woat ons de Krauft jäwen, daut wie daut kjennen doonen. Wan en ons selfst, aus Menschen, en dise faulne Welt, wie kjennen daut nich. Wie weeten, daut es goanich leicht, een aundra goot sennen, wan dee ons schlajcht jedonen ooda oajch jedonen haft, nich? Even wan wie no de Jinja kjikjen deeden. Judas, hee deed Jesus betraying. Petrus säd, daut hee kjand Jesus nich, wiels hee bie dän Kjriez, wiels hee aun dän Kjriez jinkj. Denied him. Un veschiedne Dinja, aule aundre, dee veleeten, wiels Jesus doa en dän Moment wia no dän Kjriez jinkj. Soo, Jesus haft an verhäa aul reed jemoakt fa dit. Doa wudd eene Tiet komen, see wudden nich perfekt sennen, see wudden nich aule emma nokomen, oba see hauden de recipe, see hauden een Rezept, waut see sullen nofoljen. Oba ea wie dit kjennen nokomen un vestonen, waut krakjt wie sellen doonen, well, ieeschtens, wie motten weeten, woo daut loten deit, un daut es no Jesus sien Läwen kjikjen. Daut tweede es uk vestonen, veleicht mea bäta to vestonen, waut Leew meent. Wie brucken daut Wuat Leew fa veschiedne Dinja. En onse dietsche Sproak veleicht nich gaunz soo sea aus en onse enjelsche Sproak, oba en onse enjelsche Sproak, wie brucken Leew fa veschiedne Dinja. Wie, I love my job, I love my car, I love chocolate, all those things, right? Wie brucken daut. Ooda opp Dietsch wudd wie veleicht nich soo sea sajen, wie wudden veleicht leichta daut Wuat jleichen brucken. Oba wie brucken daut fa veschiedne Dinja. Oba wan wie sajen daut I love my wife, wie weeten aule, dan meen ekj gaunz waut aundret aus wan ekj von chocolates räd ooda von something veschiednet, right? Soo, wie brucken daut een Wuat, un daut haft veschiedne Meenungen. Un dan, wan wie met Menschen vetalen, wan dee daut Wuat brucken, dan mott wie een kjlien bät weeten, okay, von waut räd wie hia? Oh, wie räden hia von dän siene Fru, ooda dän sien Maun, ooda wie räden hia von dän siene Oabeit, ooda von something, waut dee jleicht to doonen. Dan haft daut eene gaunz aundre Meenunk, wan wie sajen Leew. Oba de Bibel, dee rät von de Leew, dise Wajch. Aulsoo, Leew es nich bloos something waut wie feelen. Leew es mea. Leew es, wan wie ons, daut haft een action. Wie doonen something met daut. Daut deit ons something driewen. Nu something un wie doonen eene Entscheidunk moaken. Du un ekj, wie moaken Entscheidungen toom sajen, ooda toom Leew bewiesen. Un daut es wua de Bibel daut eene Wajch, wua daut meist von räden deit, un daut es uk wua Jesus daut hia von räden deit. En Johanes 3, Varsch 16 sajcht: "This is how we have come to know love. He's laid down his life for us. We should also lay down our lives for our brothers." Excuse me, wia de ieeschte Johanes. Soo, woo hab wie jelieet waut Leew es? Woo kjenn wie weeten waut Leew es? Un hee sajcht, dit es woo wie han Leew kjanen jelieet. Es daut Jesus, daut sien Läwen hanlajen, jeef sien Läwen opp fa ons. Dan wieda sajcht hee, "We also lay our lives for our brothers." Soo, dise, krakjt dise Leew waut Gott to ons jedonen haft. Un dee Leew es nu waut wie sellen to aundre Menschen. Daut een Dinkj es, ons Läwen oppjäwen fa dän Näakjsten. Un fa some von ons es daut veleicht hard, schwoa to vestonen, nich? Wie kjennen ons meenen, nich ons doarom kjrieen, waut meent daut, ekj saul mien Läwen oppjäwen fa dän Näakjsten? Oba really, daut kjemt down, wie wudden veleicht leicht reed sennen, wan daut een sea grootet Dinkj kjemt, nich? Wan somebody sajcht daut, hey, something would passieren, wie wudden reed sennen, om dän Mensch raden, un veleicht wudd daut ons Läwen, wie wudden kjennen ons Läwen velieren met een aundren Mensch raden. Doa wua wie veleicht leicht reed sennen. Oba de kjliene Dinja, noch mol, un daut haft to doonen met dän Näakjsten hecha häwen aus ons selfst. Dän Näakjsten ver ons saten. Daut es nich emma, wan wie kjikjen no Leew, woo Leew schaufen deit, un woo Leew en de Bibel von jerät woat, de groote Poat von daut es, es ons, daut ekj mott to Sied saten. Nich bloos no mie selfst kjikjen, noch mol no dän Näakjsten kjikjen. Ekj hab Trubbels, ekj hab Schwierichkjeiten. Mie jinj gonen eenjemol Dinja schlajcht. Un ekj hab noch mol Trubbel, eenjemol ekj schwoare Tiet Pizza moaken. Un wan ekj bloos emma met daut schwoa hab un bloos emma no mie selfst kjikj, dan woa ekj blint to waut hia buten aungonen deit. Dan woa ekj blint to waut dän Näakjsten fälen deit. Un waut Leew deit, es wie kjikjen no dän Näakjsten un veleicht froagen, waut deit die wee? Woo fält die Help? Woo kaun ekj die Moot toospräakjen? Un seenen waut dän Näakjsten, daut es no dän Näakjsten kjikjen. Leew es something waut wie doonen, daut es een action. Un en 1 Corinthians sajcht daut es dit, un dise Varschen woaren foaken jebrukt woaren opp de Kjast. Daut sent schmocke Varschen, dee hieren sikj scheen. Dee hieren sikj sea scheen, wan dee bie de Kjast woaren äwajeläst woaren. Un de Brutlied, dee stonen, un daut es aules soo schmock un soo fein, nich? Oba de Bibel, wan dee Varschen jeschräwen worden, dee wieren nich really jeschräwen toom bie de Kjast. Even though daut sent sea feine Varschen bie de Kjast, ekj well nich sajen, dee nich soo brukt dee fa daut, daut es sea goot. Oba wan wie doaraun denkjen, dan wia to de Tiet, wua daut jeschräwen wort, daut wia jeschräwen worden to de Christen. Dit es woo du saust emma läwen. Nich bloos aun dien Flaffesdach, oba dit jeit fa dien gaunzet Läwen, mank de Menschen. Un daut es waut Leew deit. Leew es patient. Leew haft Jeduld. Wan wie dan Jeduld brucken met Menschen, met onse Kjinja, met ons Ehepartner, ooda met aundre Menschen, whatever. Wan wie dan Leew bewiesen, een Wajch, waut wie daut kjennen doonen, es noch mol veleicht jeduldich sennen. Es nich emma ekj. Nich? Noch mol dän Näakjsten. Leew es kind. Noch mol kind sennen to dän Näakjsten, wada, daut wie dän Näakjsten Maun met hecha häwen. Leew es nich selfish. Love is not selfish. Leew es nich, soo aus ekj aul säd, daut bloos no ons selfst kjikjen. Leew deit rutkjikjen. Nich bloos no ons selfst, oba uk rut. Leew deit vejäwen. Wan wie Leew bewiesen, een Wajch, daut es veleicht een schwoara Wajch, oba daut es de Wajch, waut Gott fa ons jesajcht haft, daut es een Rezept, waut Gott fa ons jesajcht haft, un daut es Vejäwunk rieten, wan ons es orrajcht jedonen worden. Un daut wia, soo aus Jesus daut lieren deed, daut wia krakjt soo aus Leew. Hee sajcht uk: "Forgive others as I have forgiven you." Even in the Lord's Prayer, en onse Voda, doa bäd wie, wua Jesus ons uk lieren deed to bäden, daut es, daut wie sajen, Gott saul ons soo vejäwen, aus wie dan aundre Menschen vejäwen. Denkj jie doaräwa, wan jie daut Jebäd noch mol bäden doonen? Ekj hop, väle von junt haben daut veleicht noch utwendich jelieet. Oba soo aus daut doa bäden deed: "Forgive us our debts as we forgive our debtors." Wurscht du tofräd sennen, wan Gott wudd krakjt dän Motstock, waut du brucken deist, om aundre Menschen vejäwen, wan hee die wudd daut vejäwen? Ekj nich. Mie fält een jratra Motstock, om mie vejäwen, aus waut ekj aundre. Oba wan ekj daut dan kjrieen doo, daut Gott mie haft soo groot, soo väl vejäft, dan fangt daut aun väl leichta to woaren, wan aundre ons kjlien bät orrajcht deit, waut kjlien es compared to waut wie Gott haben orrajcht jedonen, dan to sajen, daut uk vejäwen. Because Gott haft ons vejäft. Daut wia daut Poat. Gott haft ons vejäft, nich bloos daut, hee haft ons uk de Krauft vejäft, derch dän Heiljen Jeist, om daut wie aundre kjennen. Daut meen nich, daut nu woat bloos gaunz leicht sennen un daut wie bloos derch Läwen gonen, oh jo, jo, daut es aules gaunz goot, jo, ekj bruck kjeen vejäwen, daut es gaunz leicht. Daut es nich, waut daut meent. Oba daut meent, daut wie haben de capacity. Wie kjennen. Wie kjennen de Dinja derchoabeiden met Gott toop. Un daut woat nich fa aule Menschen äwareen loten. Some sent veleicht haustich reed un kjennen daut haustich doonen. Fa some brukt et veleicht Tiet. Brukt et Dinja derchoabeiden. Oba vestonen, daut daut halpt, wan wie weeten, daut Jesus haft dit aules derchjegonen. Wiels hee Menschheit aunneem hia opp de Ieed. Hee jinkj daut derch, waut emma wie derchgonen en onse Läwes un waut wie met to kjamfen haben. Hee haft aul dee Dinja derchjegonen. Un dan sajcht hee daut, hee haft daut derchjegonen un haft ons een Exempel jejäft. Un dan, nu daut hee ons noch de Krauft jäwen, de Tools jäwen, daut wie daut kjennen. Un dan een Poat, un näakjste Poat sajcht, love endures. Un Leew deit enduring, daut deit wada un wada, un daut rieekjt, daut rieekjt, daut deit nich en de Wajch utgonen, wan Dinja ieescht too schwoa woaren. Un wan de Bibel, dee brukt dit Wuat sea foaken, one another. Un daut es waut hia, dise ieeschte Poat, waut wie sagen, daut es to love one another. Wan jie daut Wuat wudden oppkjikjen en june Bibel, waut daut brucken deit for one another, fa dän Näakjsten. Wan jie daut Wuat wudden oppkjikjen, jie kjennen eene gaunze Bibelstudy gaunz toopstalen, right there. Bloos kjikjen, wan daut Wuat oppkomen deit, waut sajcht daut, waut sell wie to dän Näakjsten doonen? Un doa sent soo väl Dinja, wada un wada, oba daut kjemt aula trigj no dise twee Dinja, es aundre leef haben un dee vejäwen. Oba dise Dinja, even though Gott ons jewäsen haft, waut et saul sennen derch Jesus Christus, un ons de Krauft jejäft, daut es doano nich leicht, wäajen wie läwen en eene Welt, wua de Sind noch aula rom aun es, un wie haben noch emma met Sind to kjamfen en ons selfst foaken. Un soo, daut es nich leicht, wäajen daut, waut doa leicht es, waut doa von selfst kjemt, naturally, waut ons von selfst komen deit, es daut nu bloos no ons selfst kjikjen. Un bloos no ons selfst proowen, no Hecht to schaufen un fa ons selfst sennen to sorjen. Un bloos proowen opp de Lada nopp to krupen un kjikjen doonen, waut daut meent, opp aundre Menschen nopp staupen, toom wie kjennen Hecht krupen. Daut es, woo onse Natua selfst daut well doonen. Soo, wan wie nu jesajcht woaren, wan Jesus nu sajcht, daut wie sellen nich selfish sennen, wie sellen daut bie aundre ver ons, daut kjemt nich von selfst. Wie sent prideful, wie sent groot, daut kjemt von selfst, daut es leicht, groot sennen un ons selfst groot doonen. Oba wada de aundre Sied von daut, to deemootich sennen un humble sennen, daut kjemt nich leicht. Daut es something, waut wie met schaufen doonen. Wie doonen kjikjen, waut sajcht daut Rezept, un dan doo wie daut nogonen, soo daut wie kjennen de aundre Sied. Daut kjemt von selfst, oba wie schaufen met, daut wie nokomen. Daut es nich, daut wie ons proowen hia, daut Jeradunk un daut Gott ons waut toom Gott seenen, daut hee ons woat dolla leewen, wan wie dise Dinja aula doonen. Waut dit es, es, dit es, waut Gott ons jesajcht haft, nu daut jie aul Kjinja Gottes sent, nu daut jie aul daut eewje Läwen jejäft haben, nu daut ekj aul mien Läwen jejäft hab, ekj hab mien Läwen aun junt jejäft, dit es, woo jie nu läwen sellen. Un waut doa leicht kjemt, gaunz leicht von selfst, es aules en Denkj hoolen, nich? Aules en Denkj hoolen. Okay, jana haft mie dit oajch jedonen, jana deed dit to mie, un jana Menschen, dee haben daut emma fein, bie dee Lied schauft daut aules fein, dee doonen soo fein, dee moaken soo väl Jelt, un daut Läwen es bloos soo leicht bie dee, bie ons es et emma schwoa. Daut kjemt gaunz von selfst. Oba waut doa nich von selfst kjemt, es von dee kjikjen, daut es no aundre Lied, un dan sajen, ekj wunda, waut fa Schwierichkjeiten dee haben. Un dan, wan dee ieescht een kjlien bät kjanen lieren, met dee räden, dan woascht du opp eemol en, daut von buten sitt daut soo schmock, oba dee Lied haben uk Dinja, waut doa schwoa sent em Läwen. Dee fält uk Jemeenschoft. Dee fält uk, waut krakjt daut, waut ons fält. Oba wie seenen daut nich, because wie seenen bloos, waut wie wellen seenen. Wiels daut es aules ekj un mie. Daut kjemt von selfst. Daut kjemt gaunz leicht. Wan wie ons Fleesch loten nogonen to doonen, waut dee well, daut kjemt leicht. Oba de aundre Dinja, dee komen nich gaunz soo leicht. Oba wuarom? Wuarom wudd wie aus Kjinja Gottes wellen en daut Rezept kjikjen un dan daut schwoare Dinja gonen doonen, to aundre leewen, eene Entscheidunk moaken, to aundre leewen, daut es nich bloos een Feeling. Daut es nich bloos soo, oh man, vondoag feel ekj mie soo fein, nu woa wie mol Leew bewiesen. Ooda aus wie woaken opp ons Morjes, wie weeten, daut daut woat veleicht nich leicht sennen, oba wan wie oppwoaken un wie sajen, Gott, dankscheen fa mie Leew bewiesen. Even though ekj daut nich deserven deed, ekj wia daut nich wieet. Oba Gott, enne Städ bloos no sikj selfst kjikjen, daut hee kjikjt no ons un hee deed ons Leew bewiesen. Dan kjenn wie daut Jebäd leicht, väl leichta bäden. Un dan kjenn wie sajen daut, wan wie, daut es en Onse Voda, daut wie bäden dan, "Forgive our debts as we forgive our debtors." Dan doo wie daut krakjt omdreien un sajen daut ekj well vondoag seenen, wua ekj kaun eene Entscheidunk moaken. Ekj well soo vejäwen aus Gott mie haft vejäft. Un vestoot dit, jie woaren never brucken something soo groot vejäwen aus waut Gott haft, wiels Gott haft ons gaunze Sind un de Sind von de gaunze Welt, aules, un hee haft ons derch aul daut noch jeleeft un kjeem sien Läwen jäwen. Efeesa sajcht daut, wiels wie noch, says, "But God, who is rich in mercy, while we were dead, he made us alive." Wiels wie noch doot wieren en onse Sind, wiels wie noch nich mol no Gott sieekjen deeden. Wie wullen veleicht nuscht von Gott to doonen haben, nuscht von sien Läwen to doonen haben. Ons jinkj daut scheen en onse Sind läwen, en ons Fleesch läwen, nogonen. Sajcht daut Gott haud dan aul Jnod aun ons. Un hee muak ons alive. Un jeef sien Läwen. Noch een Varsch sajcht en Reema, "But God proves his own love for us, that while we were still sinners, Christ died for us." Denkj jie doa noch mol äwa, lot jie doa noch mol, kaun ekj äwadenkjen, daut wiels Menschheit, wie kjennen ons ieejnet Läwen kjikjen, ooda even aus eene Menschheit kjikjen. Soo aus de Welt un Menschen läwen, un Gottloose, dee wellen nuscht von Gott läwen, wellen äare ieejne Wajch han, äa Ekj han. Mank aul daut, daut Gott dan noch soo väl Leew fa ons haud un sien Läwen jäwen deed. 1. Johanes 3, Varsch 1 sajcht, "Look how great a love the Father has given us. We are God's children because of his love." Jo, daut es bloos derch daut, bloos daut Gott soone groote Leew fa ons haft, daut es daut eensje, doaderch daut wie Kjinja Gottes sent. Daut es wuaderch onse Sind kaun vejäft sennen. Daut es wuaderch wie kjennen Krauft haben toom läwen un Leew bewiesen un Leew erfoaren. Un aul dee Dinja es wäajen Gott ons ieeschte Leew bewiesen deed. Du hast hia een Leet, waut wie veleicht sinjen doonen. It's called The Love of God. Daut es eent von miene Leeda, waut ekj väl jlikjen deed von de Hymns, väl hia en de Kjoakj jesungen, is The Love of God. Un dan en daut Leet, doa hab wie some Varschen. Daut sajcht: "The love of God is greater far than tongue and pen can ever tell." De Schriewa, dee prooft daut to beschriewen, woo groot Gott siene Leew es. Un dee rät doa dan von daut, wan wie wudden kjennen de gaunze Welt, I mean, jo, aul daut Wota nämen, waut em Mäa es, daut wie nich, wan daut wie daut kjennen brucken toom Ink, toom schriewen, daut wie nich jenuach sent, toom daut utspräakjen, woo groot Gott siene Leew es. Nu, daut jeft ons een bät Bilt, nich? De Welt, dee haft sea väl Wota. Un dee Schriewa en daut Leet, dee schrift soo staut. Daut jeit, sajcht: "Could we with ink the ocean fill, and were the skies of parchment made." Soo, wan de gaunze, de Himmel, waut wie seenen kjennen, gaunze de sky, aules, wan daut een Buak wia, wua wie kunnen gaunz voll schriewen. Daut sajcht doano, wie wudden nich kjennen. Un wan jieda Mensch, jieda Mensch opp de Welt schriewen deed, sajcht: "To write the love of God above would drain the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky." Soo, dee Varschen, dee Leeda en daut Leet, daut sent soo wichtich. Un ekj jleew, väle Menschen, dee denkjen foaken aun daut, because de Schriewa, dee prooft to wiesen, daut wie kjennen daut nich doonen. Un even wan wie wudden soo väl daut proowen, wie wudden daut dan noch nich kjennen utspräakjen, woo groot Gott siene Leew es. Even though de Schriewa von daut Leet, dise Varschen hia, wua dee räden deed von de ocean un aul daut, daut wieren nich siene ieejne Wieed. Daut wieren Wieed, waut hee jefungen haud, daut wieren en väle poa hundat Joa ea daut aul. Un en soon, veleicht een Hospital ooda een Jail, to dee Tiet wudd veleicht een Jail sennen, wua een Mensch, waut doa nich mea gaunz kluak es, opp Dietsch wudd veleicht sajen, es nich mea doa. Es nich mea een rajchta Mind. Dee kaun nich mea kloa läwen. Un soo de Menschen, dee woaren dan, vondoag dän Dach sent veleicht aule Hospitals, wua Menschen, soone Menschen nenjebrocht woaren. Oba dise Varschen, dise Wieed wieren aun de Waunt aunjeschräwen, bie een ladja Stow, wua de Mensch aul jestorwen wia, waut doa wia bennen jewast. Aulsoo, ekj weet nich, wäa daut haft, daut wia eent von dee, waut doa wia nenjebrocht worden, waut en dee Stow wia bennen jehoolen, wan dee wia nich mea, dee kunn nich mea mank Menschen sennen, wan dee wia nich mea kloa em Kopp, haud et doa aunjeschräwen. Un dis Schriewa, waut dis Leet schriewen deed, hee schreef dit Leet uk, wiels daut eene sea schwoare Tiet wia en äare ieejne Famielje. Oba hee neem dee, hee haud von dee Wieed jehieet, un dee paussen bie siene Melodie gaunz fein bie, hee neem un hee sat dee en dit Leet nenn. Lota worden see noch en, daut dise selwje Wieed, dee sent von eene aundre Sproak, un fa actually en AD 1050, soo väle, väle Joaren, dusende Joaren trigj, haft een Jewish Mensch dit jeschräwen, daut es een Poem. Soo, derch aul dise Joaren, in this case, kaun wie sajen, 1000 Joaren, hundade Joaren, dise Wieed hia, dee sent wiedajedroagen worden mank Menschen. Un wie kjennen ons nich väastalen, waut dise Menschen, Persoon en dee Stow bennen, waut dee es derchjegonen en sienen Kopp. Oba yet somehow haft dee Mensch, waut doa es bennen jewast, waut de Welt, de butasche Menschen haben aunjekjikjt, nu es dee wia nich koscha. Dee must doa bennen enjestoppt woaren. Dee haud dise Wieed met sikj. Mank daut, wie weeten, wie kjennen ons nich väastalen, nich? Oba dee kunn doano, haft hee dise Wieed, wie kjennen ons väastalen, wie moaken ons bloos dietlich, daut dee haft sikj faustjehoolen aun dise Wieed. Daut es daut Gott siene Leew es soo väl jrata aus daut. See, wan wie daut ieescht kjennen dolla vestonen, un wan wie daut ieescht ons väastalen, wada un wada un wada, un doa nu nenkjikjen, woo groot Gott siene Leew es fa ons, dan es et uk nich mea gaunz soo, soon groota Omgow toom aundre Menschen goot sennen, nich? Daut haft to doonen, woo wie met ons, met waut fa Jläsa wie derchkjikjen doonen. Wan wie dän näakjsten Mensch met deeselwje Jläsa aunkjikjen, daut Gott deit, un wan wie seenen, daut Gott, daut Jesus Christus, jeef sien Läwen opp fa die un die un die un die un die un die, dan es et nich bloos waut wie mie, nich? Gott leeft mie. Ekj proow mie aul dit väatostalen, ekj kaun mie daut nich väastalen, ekj kaun daut nich met Wieed sajen, woo groot Gott siene Leew wia fa mie. Oba daut wia nich bloos fa mie auleen. Krakjt dee Leew es fa dän Näakjsten. Soo, wäa sie ekj, toom aundren Mensch sajen: "Oh, ekj well die nich Leew bewiesen. Du best väl to, whatever, du best een von jane Sort Menschen." Ekj hab kjeen Rajcht toom daut doonen. Wan en Gott siene Uagen es dee en krakjt soone Schoo aus ekj. Gott haft sien Läwen oppjejäft fa dän Mensch. Soo, kjikj no aundre Menschen. De Rezept es, no aundre Menschen soo to seenen, aus Gott Menschen seenen deit. Un nu vestonen, daut wie, Gott haft ons soone groote Leew bewäsen. Un deit noch emma wieda un woat noch emma wieda. Dan kjenn wie de Rezept nu gonen. Dan kjenn wie, wan Jesus sajcht: "This is my commandment, love one another as I have loved you." Dan, na, woa ekj, jeft et veleicht eene Freid, aundre goot sennen, nich? Ekj kaun nu Poat nämen von waut Jesus to mie haft jedonen. Ekj kaun dän Näakjsten goot sennen, Leew bewiesen, krakjt soo aus Gott mie haft Leew bewäsen. Un en onse Leew, wan de Welt no ons kjikjen deit, waut seenen dee von ons Menschen? En 1. Johanes 4, Varsch 8 sajcht et dit: "The one who does not love does not know God." Dee, wäa doa nich Leew bewiesen deit, woo ekj opp Dietsch kaun sajen, fa dän Näakjsten, dee kjant nich Gott. Wuarom? Weetst waut Leew es? Äwen de Leew, daut es, aus ekj ieescht säd, daut es eene Entscheidunk, waut wie moaken, om aundre leewen doonen. Oba Leew selfst, Leew selfst es, de Bibel sajcht, Leew selfst es, Gott es Leew. Soo, wan hee ons daut Leew bewiesen, daut es nich bloos noch een Dinkj, waut hee deit nämen to ons. Daut es hee selfst, sien Läwen to ons. Un soo, wan wie kjennen en dit Läwen Menschen Leew bewiesen, un wan wie daut nich wellen doonen, wan wie ons Entscheidunk moaken un sajen: "Ekj well nich, un ekj well nich een aundre Leew wiesen, ekj well nich en dise Leew läwen", en aundre Wieed saj wie dan: "Ekj well nich Gott en mien Läwen haben. Ooda ekj kjan Gott noch nich." Von ons to Menschen Gott kjanen es toom en Leew, because Gott es Leew. Wie kjennen doa nich romkomen, wie kjennen doa nich wajch von komen. Daut es de Rezept. Wan wie wellen een Poat von dit sennen, von dit christelje Läwen, een Poat von dise Famielje Gottes, oba wie wellen daut eewje Läwen haben, daut es kjeen Romwajch buta Love. Daut es de Rezept. Daut es, waut daut schaufen deit. Ekj froag eemol, stal eena sikj väa, waut daut eewje Läwen veleicht woat sennen, nich? Waut woa wie doonen, waut woat daut sennen? Un aul sent dee veschiedne Froagen, waut doa komen. Oba een Dinkj, waut mie aul es kloa jeworden, es aul dise Dinja, waut de Bibel ons lieren deit, woo wie aus Christen sellen läwen, eena unja dän aundren. Daut es aules von Poat von Gott sien Kjennichrikj. Soo, wan wie daut hia opp de Ieed nich wellen eewen un met daut läwen un en daut läwen, dan woat de Himmel sea schwoa sennen. Because doa woat bloos daut sennen. Doa woat bloos Leew sennen. Nuscht, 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 nuscht buta Leew. Aules woat en de Leew sennen. Forgiveness, daut woat bloos aules. Doa woat soo sennen, daut Läwen met Gott toop. Soo, wie haben eene Enlodunk jekjräajen von Jesus Christus. Un hee haft sien Läwen jejäft. Un hee haft ons Jnod jejäft, daut wie kjennen hia opp dise Ieed, opp dise Welt, kjenn wie aul Himmel schmakjen. Wan wie dise Rezept nu gonen, wie doonen de Dinja nu doonen, waut Jesus ons jelieet haft un sajcht: "Dit es waut ekj daut jedonen hab to die, doo dit to dän Näakjsten." Wan wie dee Dinja em Läwen doonen, dan kjenn wie daut eewje Läwen schmakjen. Wie schmakjen daut eewje Läwen, wie kjennen daut erfoaren un spieren, waut daut eewje Läwen woat sennen. Woo wie soo sea opp eene fäare Wajch kjikjen. Wie woaren noch toop bäden. Dankscheen, Gott, fa ons soone kloare Rezept oppschriewen, woo wie aus Kjinja Gottes hia opp de Ieed kjennen läwen. Un met daut eewje Läwen toop aul nu läwen un die en ons Läwen haben derch Leew. Un dankscheen fa ons soone groote Leew bewiesen un halp ons, daut wie daut kjennen bäta vestonen un uk bäta eena to dän Näakjsten practicen, soo daut de Menschen von de Welt no ons nokjikjen, daut dee kjennen seenen, daut wie sent de Kjinja Gottes, Wäajen wie haben Leew eena fa dän aundren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, John, fa ons dän scheenen Rezapt metdeelen, fa ons denkjen halpen, waut de Rezapt es. Un jo, Paulus sajcht to de Efeesa, hee wenscht, daut wie kjennen aula vestonen, woo breet, woo lang, woo huach un woo deep Gott siene Leew es. Un ekj hop, daut fa ons, daut wie daut kjennen dolla un dolla vestonen. Dankscheen fa komen. Wie haben dise näakjste Wäakj Junior Youth un Youth, Klock 7 aum Dinjsdach. Un Care Groups aum Meddwäakj. Wensch junt eene goode Wäakj un see wie junt hia näakjstet Mol. You're dismissed.